Tabuk se aswk tei mar tongmani bo. Maharaja ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Maharaja Bir Bikram ni achaima salo chwng palainai. Palainai, palainai. Bubagra ni achaima salo chwng borom ri. ADC o tongo simlangno naithok khlai tisanai, tisanai. Tisanai, tisanai. Bubagra no simlangno obo hai khe chwng toniya, toniya. Toniya, toniya. Chwng obo hai khe Bubagra ni simlangno gosi nai maya, nai maya. Nai maya, nai maya. Jora o bo sajak chini bagwi belai laisimasa bepar, obo hai khe chini bubagra rokno tonojago. To tini norok nukbai khna, lama simsi chwngno hogwi rwjago. Tei side ni jaga rok khai hogwi rwjakya. To oboni bagwi belai no bwkha dukhu nango. Ar ukuluk ni joto nuk tongna norok ha obo mwnam kosok. Obono chini bubagra Bir Bikram ni simlang tini bini achaima salo oro phai sokpaikha chwng. Obo hai rokno nugwi belai boksa nango je borok chini bagwi phatar hasteo thanani phainani subida khlaiwi train si aphuru ni uansukjakya train uswkang si phai sokpaio. A je phataro chwng bahai khe jugajug naraknani bahai khe thanani phainani no uansugwi airport je babe swnamwi kwlang thangkha. A borok ni se tini simlang obo hai khe swnamjak it kaisa rwjak kwrwi. Chini borok rok kwbangma tongo MBB college hini na, MBB college, MBB college hini se short form sai mano, kintu obo je Maharaja Bir Bikram College, abo borok kom no sini o, amtwi hini saka hwnkhe MBB hini direct short o saka hwnkhe se bui sini o je MBB college obo hwnwi. O je college tini kwrwi hwnkhe chini oro joto jon nini boro boro kuchuk kuchuk saka o je power twi achuknai nini doctor hwndi nini SDO hwndi nini je jara sikito wngwi tabuk jara kolom twiwi fan tola achugwi soi rwui jara beton tisai tongnai rok borok wngbai glak khamu hwnwi ang kha khaio. To norok lai thangmani pore amswk jora simi to chini samung ya je borok chini bagwi swnamwi kwlang thangkha teibo uansugwi kwlangwi samung khlai kwlang thangkha. Bini simlangno obo hai khe tonwi ang uansugo chini bagwi belai opoman, opoman obo, karon chwng obo hai khe chini mukumuno chwng obo hai khe tono kha mane chwng obono je chwng tak phano sisaya kho, chwng tak phano kuno dik diye kuno bhabe kuno bhabe sisana chesta naiya, oboni proman no wngkha obo tini. To sana muchungo hasteni joto tongnai rokno no. Tak phano jora tongkho, mobile o simi naija tongbaidi, phaidi phaina bisio bubagrani achaima salo. Chwng joto dol khai pal khai miliwi Agartala o chwng je kom khai je rally khai phaimani, a rally o chwng twi tor twi torwi phunukna bagwi, twi tor twi torwi khlainani bagwi jotono kobongmung obono ani. Rogo, or rogo paka rok dalan rok swnam rwna, amhai rok khapang ni thani norok ni ba bubagra ni thani norok koimung rok to tongnani society ni bisingtwi nani. Bubagra to thang ko o se, chini hostel thang phuru bo sajak je norok se sadi ang to tongo hwnwi. To bo to tongo no thik ase, kintu ang muchungo je bubagrani daitto siming ya obo, bo bini thagu nana songni bongni bongsoni simlang hwnwi bini siming ya bole wngko obo je khlainani, bini siming no samung ya bole chini bo tongo. Chini bo tongo oboni bagwi khainani samung tamni hwnmale chwng o hani borok chwng joto sujug subida chwng manwi tong tongo, chwng tamni bubagrani simlangno obo hai khe tongnai chini se khlainani tongo, khlainani nango chwng obo. ADC haphang rokno oro jaga palainani amhai rokno ni uansukmung ba koimung rok to tong. Tabo to kwbangma Khumulwng rok palaijagwi tong bubagrani. Au, jotono jani jani niyom onujai palailai o tangkhai kaisa kokno sana muchungo phainai bisio chwng obono swlailai jate ADC wngthu nini Agartala wngthu joto milwi pal khe khlainani wngthu karon bubagrani photo ba bubagrani manphli o photo buma bai wngya jehetu chwng saimano bubagrani asol paithak oro hwnwi to oro phai jotono pal khe palailai kha hwnkhe sanai abono ani. Hambai.